Nie wiem, czy wiecie, że przyprawy były kiedyś cenniejsze niż złoto. To tak brzmi banalnie, ale ja wam podam taki przykład, że jedna gałka muszkatałowo, bodaj stoi teraz we Wojtelku 2 sztuki, złoty 75, to ona stoła tela wiela jedna kotno owca. Ale najdroższa przyprawa na całym świecie po dzień dzisiejszy to jest szafran. I ślady tego szafranu, nie wiem, wyglądu, profesji, są w naszych mianach. Gdyż na pewno znamy takie nazwiska jak szafran, szafraniec, szafrański, szafranek. I ja się postanowiła właśnie zainteresować tą przyprawą, bo całkiem niedawno poznała pana Marka Szafrańca i zgłupia Franc, że się go zapytała, czy on wie, po jakiemu on się tak mianuje. A on mówi, że on wie. I właśnie tej przyprawie, a nie panu Markowi, będzie poświęcony ten film. Na dzień dzisiejszy najdroższa przyprawa na całej kuli ziemskiej. Na dzisiaj. Skąd ja ją tyle mam? No słuchajcie, ja wam nie będę gadała, że to jest prawdziwy szafran. I no to jest taki barwnik, kiedy żech kupiła we Hiszpanii do potrawy, która się mianuje paella. Ale zacznę od cyny. Po jakiemu cyna? Jest tako wysoko. Otóż to jest jedyna przyprawa na świecie, którą po dzień dzisiejszy ludziska zbierają od początku do końca ręcznie i ta taka barwa, ona jest uzyskiwana od pręcików, które są driny w takiej odmianie fiołka. I to trzeba ręcznie wydubać, potem to wysuszyć. Ja was nie chcę scyganić, ale bodaj na taką gorsteczka to potrza 50 000 takich pręcików. I co my z tym szafranem dzisiaj robimy, co my robili dawniej? Przede wszystkim on ma taką barwa, jak widzicie, i wiele potraw jest właśnie barwione albo szafranem, albo tym barwnikiem. I ja się z tym szafranem, jak wam padała, zetknęła z hiszpańską potrawą paella. Co to jest? To jest tak, by do ryżu naciepać, co tam je pod rynką. Dobre i takie żółte właśnie. Jakże to potem ważyła, to mi wyszło za 3. razem. Ale czemu ludziska mają takie nazwiska? Czy one handlowały tym szafranem? Według pana Marka nie. Jak widzicie, to mam włosy prawdziwe, to jest mój kolor, no trochę, że osiwiała, także nie, że tako ryszawo, ale tak, tako, że była ryszawo jak ten szafran. Czyli być może rozchodziło się o to, co ludziska miały na głowie, nie? Taki kolor, taki marchewki. Padają, że rude są fałszywe. 1% ludzi na świecie ryszawych, także ją by zaś padała, że ją jest w tej mniejszości, zawsze wola być w mniejszości. Ale jakbyście się pooglądali ten fiołek, z którego jest uzyskiwany ten szafran, czyli te pręciki, to on ma taką piękną barwę, taką pomiędzy jasnym fioletem a ciemnym błękitem i być może ten, kogo tak pierwszy raz nazwali, to wcale się nie rozchodziło o przyprawa ani o barwa włosów, no o piękny kolor oczu. To takie zadanie dla was. I żeście raz brali udział w konkursie, co my wam z Kasią taki hok pokazały i my się was pytały, do czego ten hok służy. Franek Kleczka wiedział. Ja bym chciała zrobić taki konkurs, co byście mi padali, co znaczą wasze nazwiska. Pierwsze 3 odpowiedzi pod tym filmem o swoich nazwiskach albo do nas na priv, to będą nagrody.
Ja bym się chciała poasić, że ona na przykład jest z panny, z tego mojego pierwszego nazwiska, się nazywam Paździor i ją zbadała, co te nazwisko oznacza. Paździorki to są takie maluśkie dżazgi, które lecą przy międleniu lnu. Młode mogą nie wiedzieć, len się kiedyś międliło cepami. Nazywanie kogoś cepy też ma swój wydźwięk, bo to są takie dwa kije i one się łomią w określonym miejscu. Także już wiecie, nie godajcie tak komuś ty cepie. I te kościneczki, te dżazgi, one były blank, maluśkie i chude. I ja się myślę, że ten mój praprzodek, kiedy dostał takie miano, on taki był mały, niepojot, nie za wielki, nie za ruby. I richtig, jak mam zdjęcie mojego, pierwsze zdjęcie w ogóle z mojej familii, mojego dziadka, to on tam stoi w raju, on jest najmniejszy. Także takie poszukiwania detektywistyczne mogą być richtig bardzo interesujące, one wam mogą coś ciekawego dać. A na koniec pozdrawiam wszystkich szafranów, szafrańców, szafranków i szafrańskich.